Udah nganggur lagi gue. Mana bini bunting udah 11 bulan. Udah bulan ini. Kopi emang diangetin lagi, angetin lagi. Kopi sisa kemarin ini. Pahit ah. Pusing kepala gua ah. Lah gua apa sih? Motornya ini biasa, motor baru mah. Aduh, mulai pusing gini lu mau jeblok motor gua. Ngomong-ngomong motor lu baru lagi bae sih. Loh, tumurun lo gua karena gua jadi orang kaya udah. Buset. Apa kacamata gitu? Buset. Nah, iya dang, ngujak kutu kali lu mah ya. Lah, iya, kemarin lu udah tahu kemarin waktu gua, nyukur gua. Bener-bener lu adang. Ajak-ajak lah tuh gua. Pengen emang lu? Pengen kaya? Buset, terus apa sih orang-orang pengen kaya dang? Tumben-tumbenan lu dang kemari ada apa ya? Lah, gua mau dari rumah emang sengaja kemarin pengen pamer sama lu tuh. Motor gua bagus kan. Set, yang motor bagus pamer kan sama gua lu ah. Ya, emangnya lu itu hidup dari dulu begitu bae. Iya kan, gua nganggur lagi bae mana bini udah bulannya ini gua pusing banget rasanya ah. Lu rumah tangga cuma anak doang dibikinin, ngurusin mau bisa. Udah ngopi lu? Belum kan? Buset, orang kaya belum ngopi kayak gini. Biasa orang kaya mah kalau ngopi malam bae, Bang. Bener-bener. Ada gua kopi mah tuh. Sisa kemarin tapi tahu masih ada rasa itu ora. Buset. Kopi segini ditawarin ke gua. Mana baunya udah apek begini. Jigong gua kali menyampur situ. Buset, dah urup orang susah menjigongnya gak apek. Eh, Ben lu mah kebangetan, Gang. Itu kalau ngomong orang susah jigong bawa apa? Lah emang dari dulu kan emang begitu kalau turunan orang susah mah apek gue apa gitu. Bener sih orang buat diodol, odol acan. Lu kan kemarin gua ngeliat lu nyikat gigi cebong pakai sabun colek. Eh, lu mah kebangetan, Gang. Sekalian pakai abu gosok atuh. Saat mau sanggup beli abu gosok, lu mah masih mahal abu gosok mah. Buset. Lu mau ngomong mata lu sakit mata itu dang kacamata dipakai bae. Lah, orang kaya mah emang pakai kacamata bae. Iya, romane bagus, Gang. Lu mau minjem-minjem, Dang. Jangan lu mah ora pantas nanti dia ora urup. Koret buat Dang lu buang kacamata lagi. Mahal ini mah mau sanggup belinya dia. Tuh kalau pakai ginian mah mata lu ntar juling. Ujung busrak. Lu sampai juling buang kacamata. Khusus orang kaya. Aduh, sombong deh lu. Ajak-ajak apa tuh gua? Lu pengen kaya lu? Lah pengen sasi orang yang orang pengen kaya. Pengen kaya mah ikut dia kerja sama gua. Nah, bener nih. Kebetulan gua lagi ada proyek besar emang. Ujung. Boleh-boleh nih. Emang ini temen yang begini nih yang gue cariin. Kalau gua mau kan kalau rezeki mah gua bagi-bagi kalau lu mah. Bosnya siapa bosnya? Lalu orang lihat gua udah keren begini. Motor baru, Oh, kacamata ge bukannya puluhan ribu lagi apa ini mah. Berarti itu kacamata ratusan juta dong? Lah tumurun. Buset, berapa duit itu? Nih, 500 juta. gini. 50 juta? Loh, gua orang ngerti segini ya. Iya berapa gitu teh? Kalau gua lagi ke pasar ada kacamata, nih gua begitu gua comot. Buset, orang kaya maling. Lah, orang kaya memang kudu medit harus beli apa ge orang boleh ngeluarin duit apa? Buset, urup lu mah kaya gitu. Ah, yang penting kan gua jadi orang kaya, kacamata mahal. Iya sih ya, gue pengen gitu dah. Itu kerjaan bagaimana itu? Main bener ngikut lo? Lah pengen, saya sih bini gue udah bulan ya ntar kalau nggak brojol. Yang orang apa lo? Jadi anak buah gua. Eh bagian dah namanya kayak bos temen ini dang. Lah, gua mau kalau kerjaan orang bener, gua mau gua depakin be apa? Ujung busrak lu galak teuing sih dang. Lah kudu sama anak gua memang kudu begitu tuh man. Ya udah deh bagian dah. Ada kalau memang pengen kerja mah. Ntar kalau gue udah jadi orang kaya mah lu dang gue depakin. Iya, mustahil. Ayo, lu mau kerja sama lu. Ah, elah, hebat dang dah. Tapi tar dulu jangan naik aja. Buset, ini kaki gue udah dengkak dang. Oh, apa sih? Bukan apa-apa lu, biasa naik motor bagus kan? Bos, kebangetan banget sih lu dang. Bukan apa-apa, gua takutnya lu orang biasa naik motor bagus, maka tuh bisul lagi. Ujung busrak deh lu mah bener-bener dang. Jadi temen. Musuh. Kuncinya yang mau kudu dicetekan kalau motor bagus mah. Sekarang ini. Dang, Buset, diem-diem ngapa? Lu bisa ora sih bawa motor ini? Lah, lu orang kaya orang bisa bawa motor. Lihat deh lu, gua bukan apa dang, bini gua baru mau brojol ini. Kata bawa motor ini orang mau ditaikin orang susah. Kandang lu bawa motor. Ya ampun, gua. Mati, turun dong, turun, turun. Dorong, dorong, dorong. Lu Masih motor nah. Kata gua gitu emang orang mau sama orang susah sama motor gua. Kebangetan banget motor baru apa ini jual apa, Dang? Saat gua mau sanggup ini apaan beli motor begini teh. Motor orang enakan pisan ah. Aduh, salah. Nah, di sini kita bikin proyek. Proyek apa ini? Kapan tadi gua udah bilang kita bikin perumahan. Oh, ya. Terus ngapain ini kerjaannya? Lah, ini yang hutan bata. Sekarang udah lo, jangan banyak ngomong, jangan banyak tanya. Rewel banget yang mau kerja ge. Sekarang nih, angkutin batu bata ke sono no. Depan perut gua masih mulas gara-gara naik motor sama lu, Dang ah. Kata gua kayak apa, jangan sok naik motor bagus, orang susah mah. Udah bro, angkutin sono. Deh, ini emang gua nggak begini. Lah iya, apa kata gua ge proyek. Ah, elah susah banget jadi orang kaya ah. Buru-buru jangan ngedumel wae ah. No, no, kita bikin pondasi dulu. Lu ngapain? Lah, bos begini apa ngeliatin lu begini? Set deh. Bro, Dang, awas lu. Tat, anak buah teh goblok banget. Motor gua tinggal ke motor yang butut. Mau ngepo proyek gua. Ah, mana nih bocah ya? Oh, gua bikin proyek. Aduh, bocahnya ya. Mau motor butut banget. Lihat deh. Ada bensin jauh di motornya. Dorong lagi gua tadi. Oh, udah, proyek. Nggak ada. Buruan ngapa tak kalau kerja melelet banget. Lu kalau mau beli makan ngomong. Ya bos, tadi motor saya itu orang bensinnya. Untung bagus gua dorong. Motor gua di bensin ya? Orang kan Gak ada buat lu mah. suruh punya duit. Kacamata gua main pakai-pakai boleh ini balikin balikin. Ya lo bos, pengen ngerasain pakai kacamata. Kurupan gua kacamata mah. Udah sekarang tuh bata angkutin. Saya belum ngaso ini bos. Tadi uang makan udah habis. Habis kan tadi. Ya, kolok banget ini punya anak buah teh. Udah nggak buru begawe mah. Tuh bos nyangkut ini bos. Udah. Bantuin tuh bos nyangkut. Hat anak buah teh ku songong banget ya. Udah buruan buruan buruan. Hat deh. Proyek kalau mau kelar-kelar kalau begini caranya mah. Ya, ntar dulu bos, sabar. Ntar ge kelar sama saya mah. Orang ngasbuan mulu pegawainya lu mah. Apa hidup memang kudu penuh kasbon bos. Ah, pinggang gua patah nih ah. Lah, mana padang kongko sama siapa no ya? Gua bukain celana dia. Ah, bodo amat ah. Penting gua mah kerja buat bini gua bunting udah bulannya. Buruan nggak mau kerja sama pegawai mah. Ya bos. Kalau masalah gaji kepengen dulu. Ya, gaji makan duit bos buat anak bini. Iya, makanya kerjanya buruan. Ah, udah gawe sana. Lah, ini siapa dong berani-berani ngomelin lu? Apa? Ini siapa lagi? Gimana sih? Temen saya bos mau kerja sini. Lalu orang ngomong dulu sama gua. Nah, tadi kan bosnya di rumah. Lu mah kebiasaan banget. Itu lu ngomong pakai kolor. Ini bosnya siapa sih? Dulu mau ngomong. Kalau jam berapa berantem udah angkutin bata. Kita korok lapar gawean ini. Buset, lu menipu gua, Dang. Set deh, suwe banget Dang lu ah. Buru-buru ah. Saya kerja ya, bos ya. Iya udah. Set. Alah, ngaku orang kaya lu. Kuli sama bae lu ge. Sama gua kayak orang kaya. Kaya apa lu? Kayak lu sama-sama susah. Elah suwe banget Dang lu ah. Buru-buru ntar bos ngomel lagi lu. Elah, rumah Bang Kuli. Ah.